Orasa manginang, paju panghita muse di channel YouTube namion, marhitia kepikiran nami, na mungkin boy pamorahok kita di jamita partangyangan nanang si paradiota, songoninang di jamita ta di hari Minggu si ganuk Minggu. Di video on, naing patol hasan nami, tuhita pikiran nami, taringot tu jamita di partangyangan ta imana gabi epistel di hari Minggu, tanggal 5 November 2020 jala hatani debata nagabe turpuk jamita di pertangyangan ima sian surat ni Apostel Paulus tu Rom di bindu 12 ayat sada sahat ro di ayat 2 songono maidok disi hujahama dihita. Nahuapoi mahamu alia kadongan marhite-hite asini rohani debata, pasahat tamuma daging muna bahen pelean na mangulu, nabadia, nahinalomohon ni debata, ima hadaulaton ni namarroha. Jala unang gabe sarobak kamu dohot pertibion, alay gabe imbaru mahamu, dung muba pikiram muna. Asa tahu hamu manimbangi lomoni rohani debata, ima nauli, nahinalat conna, dohot na sundenggan. Ima sahatna. Amanginang pos rohanami tong naung tajaha turpuhon dakolat sahali alai 2 sahak ro di 5 hali asalam takas dihita di pangaradiota di jamita nanaing sipatol hasota. Na parjolo di pikiran nami amang inang naing manian tapuka jamitaon marhite pandohannya Apostel Paulus tong di bindu tolu ayat 10 di bindu tolu ayat 10 di dok di son hombartu natar surati dang adong natigor nanggosada, tidak ada seorang pun yang benar. Anggona burju totu godang taida dingolus ganupari na burju ringgas mangurupi na denggani daun perdalanan ningoluna, tetapi bukanlah orang yang benar dang halak na tigori tungpe denggat parangena burju ibana alaidok tidak satu pun yang benar dang adong natigor. Yang ada adalah yang dibenarkan napina sitong napina tigor marhite asi dohot holong ni rohani debata aladang boy jolmai pasitokon membenarkan dirinya sendiri. Tusima huidahami amanginang tapuka jamitata asalam takas taida di bindu 12 ayat sada alani asini rohani debata pandohan karena kemurahan Tuhan saja. Lambang gasma idauta kehidupan kita, keselamatan kita, haluaota ima holan ala niasi ni rohani debata. Sebenarnya tidak layak. Sebenarnya dang pantas hita. Dang ala ni hamalo otta, dang ala ni hamora otta, dang ala ni sinadongatta. Alai holan asi ni rohani debata. Dengan demikian kita melihat betapa tingginya nilai dari kasih kemurahan Tuhan itu. Idaut tamahina arga ni holong ni rohani debata, dohot hina balga ni holong ni rohani debata, omma na merubah cara kita mengucap syukur. Omma na menjadi fondasi di hita mandok maulihate. Ima marhite asini rohani debata manang makka mauliatehon asini rohani debata dang be asa dilehon debata asini rohana dang be asa dapotak kita dengan bahasa ni debata alai ala naung dapotan jok do tabigi dang asa alai ala dang asa malua hitabe alai ala naung malua
Melutapuk kasihan bindu tolu ayat 10 inakin ida utama hina argani asi dohot holong ni rohani debata. Dan Paulus ingin menyadarkan para pembaca di Roma juga betapa besarnya dan betapa tingginya kasih kemurahan Tuhan tiada ternilai dan tarukur ala idona pasitokon ataupun melayakkan ataupun membenarkan kita sebagai orang percaya, mereka para pembaca sebagai orang percaya. Nah paduahon muluta jaha surat Rom idaut tamasian bindu sada sahak rodi bindu 10 sada ima songon sada ortodoksi poda nasitong ajaran yang benar alai sian bindu 12 sahak rodi bindu 10 onom idaut tama ortopraksis praktek hidup yang benar poda nasitong ikon marujung do di perdalanan ni ngulu manang roha nasitong. Ortopraksis hidup benar. Dari mana petunjuk hidup benar? Dari ajaran yang benar. Diturbuk tahun taida manakin landasan ucapan syukur kita adalah karena kemurahan Tuhan. Maka mau lihat tehon asi dohot holong ni rohani debata natajalo. Marhitei dang maulbe dihita. Mamelehon nasa pamatakta, menyerahkan seluruh tubuh kita. Bila kita perbandingkan dengan kasih karunia Tuhan, kemurahan Tuhan, asini rohani debata, nasotar tuhor marhite ahape. Dang marlapatan arta sinadongan, dang marlapatan hamaloon, laho manuhor asidohot holong ni rohani debata. Ahaduna marlapatan, ima roha mauliate. Holan makka mauliate hoddo na bui taulahon dingulu si ganopari jala mamelehon nasa rohatta hidup benar. Nah patuluhon muse nionjar asidohot holong ni rohani debata manatakas tanda dingoluta marhiteima muba pikiratta. Muba pikiratta dang nahita manguba pikiratta alai marhite nantapasaha do dirita tu debata asa diubah roha doho pikiratta. Maka prinsip yang pertama adalah penyerahan diri. Hibul rohaku hupasahat tu debata. Hibul diriku, nasa diriku hupasahat tu debata. Gabe di paimbaru maau. Digolu siganopari, nasa ngoluta, tapasahat tu debata. Jala marhiteima di paimbaru roha doho pikiratta, way of thinking. Cara berpikir anak-anak Allah akan berbeda dengan cara berpikir dunia. Jika dunia memikirkan kesenangan, tetapi anak-anak Allah akan memikirkan kehendak Allah. Molo dipikiri portibiodo, sinadongan arta, hamoraon, landohot na asing, alay akan ang pinay baru marhite na pasahat terdiri tu debata, marhite way of thinking yang baru, cara fikir yang baru. Mereka akan berpikir hal-hal yang sorgawi, sekalipun tidak mengabaikan hal-hal yang duniawi. Alay halomoan ni roha di debatado dipikiri roha ni nasida siganopari. Si buanota tu jamita nunga takas asalam takas roha mauliatit tamaradopon debata. Nasa na adong dingoluta jala na umarga siyan saluhut imahaluaon nunga dipasahat ala ni asing ni rohani debata. Maka hidupku dalam sukacita senantiasa mandok mahuliate ma. Maka mauliatehon saluhut karena tidak ada yang bisa dibandingkan dengan kasih kemurahan Tuhan. Arta sinadongan nadong dihita tidak patut dibanggakan, tetapi hati yang bersyukur hanya itu yang bisa kita banggakan dalam tanda kutip. Holan roha naman mauliate do nasai buah nota tua dopan ni debata. Maka tetaplah bersyukur karena kemurahan Tuhan. Ala ni denggan bahasa asing rohani debata. Naung tajalo dingoluta. Napaduahon ditogihut tuhita paimbaru marohado pikiranmu marhite napasahato diri tu debata dang marhite hamalo ommu habisu hommu alai bersujud, berserah, menyerahkan diri pada Tuhan, pasahato diri tu debata asa di paimbaru roha doho pikirata. Dung imbaru roha doho pikirata. Mangul mahita di bagasan las ni roha, disudehi narikot ni pertibion, dang be gabi na parjolo di ngoluta.
Mangolulu hita di bagasat portibion dang di surgo do hita rikot do na rikot di ngolu sigano pare, tetapi fokus utama dalam pikiran kita di rohatta dang beha portibion alai lomo ni roha ni debata anama. Ima di pikiran nami amanginang anggiat boi mangurupi hita.